Per voi un campidanese, Riccardo Murru. Bravissimo Riccardo.